Lamthai secuning hambi ke batu aca cacumapan nang litum ki ap angdeng abang ki thandun dede sikimi sing mi record atomapan mate volunteers atomapan Ladakh hambi ke batu aklamalong lang ke wan jewan te cuning poniklo Amini tabang ke hambi ke batu amini tabang ke jogi get lo sita pupu tai ICC cepat grab lo po overtime di konik get po Laputi tangte Sera Juli unit si haipon lo Samok Juli lapen Sera Juli unit hambi ke batu kecepati lo Sera Juli aterang atung si haipon dat lo non mate final ke batu ji lake Selai Ghati aterang lapen Sera Juli aterang Lasi Selai Ghati terang lapen Sera Julia terang nang litum nahok le dope sitame Ladakh hambi ke batu akalam long ki dope ji phaji chuning ripon iglo Selai Ghati terang nang litum nahok le dope sitame hambi ke batu akalam long Kiwang jibun jicuning ripon iglo lapen non kihai jong jong mate Sera Juli ayunit mate aterang atung vanta kapathu aklama lompen kitam de jibun jicuning ripon iglo non ilito final kipathu thek pon iglong po lake Sera Juli unit lapen Selai Ghati unit angbong
Selai khati unit lapen sera jewelry unit hambi ke bathua kelam along kiwang peji pensi tuning reglo lapen kangkrung kangsai abang hu abang phi atong apanta chisik mek mek itu je pensi tuning reponeglo athe non hambi ke pathu final mate kijut si angdeng tiponto selai khati lapen sera jewelry unit angbong non final round mate kijut si angdeng abang ke minute ingkoi si piponto lapen komat aterang tong angdeng kiong lene halatung mansi winner mate ke hai pon hok pon ikdat po hambi ke bathu ki jutsi angdeng mate final ke pangcheng ponji pansi kangkrong kangsai abang fu abang phi dongphan tuning reponeglo